Ирон адӕмы царды иунӕг фарст дӕр нӕй ахӕм, куы йыл дзурай, уӕд Къоста иувӕрсты ахизай. Куы йыл дзурай, уӕд Къостайы кой ма ракӕнай. Куы йыл дзурай, уӕд дӕ хъуыдытӕ дын Къоста ма бафидар кӕна, уый гӕнӕн нӕй. Къостайыл бирӕ ныхас фӕцыд йӕ царды хабӕрттыл дӕр, йӕ куысты хъуыддӕгтыл дӕр, йӕ зындзинӕдтӕм, йӕ хорздзинӕдтыл дӕр. Фӕлӕ сын абоны бон дӕр кӕронмӕ фӕуӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ Къоста цӕргӕ цъус фӕкодта, аразгӕ бирӕ скодта. Казаны хъӕу махӕн сӕйраджы сӕйраг ӕрмӕст цы диссаджы ирон фӕндыр рахаста, уымӕн йӕ автор чи у? Цардӕй ма уыд йӕ сабион бонтӕй йӕ мӕлӕтмӕ. Хауи фараст мартъисӕ дзурвзӕрст ӕрцыдис. Абон дӕр фидарӕй зӕгъӕм афтӕ, Къостайы царды фӕндаг ӕнӕхъӕнӕй хорз зонӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, дзы зӕгъӕн уымӕ йыл сразуӕвӕн дӕр нӕй. Емӕ Къостайӕн йӕ царды алы аз дӕр, йӕ царды фӕндӕгтӕ алы фӕндаг дӕр диссагмӕ цымыдисаг у. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕйы тынгдӕр кӕй риссы, уый тыххӕй нӕ алӕвӕрд саразӕм. Къоста йӕ царды фӕстаг бонты цавӕрмӕ рхаудта? Къоста куыд ссис уӕззау рынчын, уатон рынчын, цы уавӕрты уыди, ӕмӕ уӕддӕр йӕ хъуыдытӕ цӕуыл уыдысты? Къоста йӕ царды бонты цы фӕндӕгтыл цыдис, уым бирӕ фӕкастис. Мӕ чи зоны, йӕ адӕмӕй уынгӕ дӕр кодта, мӕ сын хатыди сӕ ӕдыхдзинад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ царды фӕндӕгтыл ӕппындӕр фӕстӕмӕ никуыдӕм акасти. Йӕ тохы фӕндагыл йӕхи иунӕг никуы рахуыдта. Иунӕг уыди, фӕлӕ тӕрсгӕ Тӕрсгӕ ницӕмӕй кодта. Тыхджынты хсӕн агурын тӕнзӕрдӕ, тӕригъӕд дӕр уӕ ма кӕнӕнт мӕнӕн. Нӕ тӕрсын ӕз ӕрцахсынӕй фӕсырдӕй, фӕраздзынӕн мӕллӕгӕй дӕр зынтӕн. Кӕмдӕриддӕр мӕ зарӕджы фӕзарын, къайбахдзинады хурмӕ схӕссын, мӕ риуы дзух тыхми ныхмӕ дарын, рӕстдзинадыл уӕндон ныхас кӕнын. Уыцы хъуыдытӕ Къоста йӕ сӕрӕй иуварс никуы ауагъта, цалынмӕ йӕ бон цӕуын, ызмӕлын, хъуыды кӕнын уыдис, уӕдмӕ. Кӕй Къоста йӕ царды бонты куы йӕ зӕгъӕм, афтӕ Къоста цардӕй ӕппындӕр ницы федта. Къоста йӕ царды бонтӕй, йӕ царды азтӕй искӕй равзӕрстаид мӕ загътаид, мӕнӕ хамӕддӕр лӕджы цардӕй фӕцардтӕн, ӕви ахӕм нӕ уынӕм йӕ царды. Рагон, нӕртон лӕгау зарын куы зонин, арвмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры хъаст, дунеты се ппӕт мӕхимӕ ӕрхонин, радзурин уыдонӕн зӕрдӕйы маст. Бирӕ фӕлмӕн тынтӕ зӕрдӕнывӕнды бар-ма йын ратт, бирӕ цыдӕртӕ мӕгуыры фӕфӕнды иуӕй-иу хатт. Эй-джиди, афтӕ фӕзӕгъы йӕхицӕн, искуы ӕз дӕр адӕмы фарнӕй куы скӕнин мӕхицӕн кад ӕмӕ сӕр. Тарфдӕр мӕ зӕрдӕ йӕхимӕ куы хӕссид искӕй зынад, Дуне хӕрзтӕй хуыздӕр мӕм куы кӕсид уарзондзинад. Къоста хорз ӕмбӕрста, цы у паддзахы хицауад дӕр чи у, ӕмӕ чи сты уырысы фӕллойгӕнӕг адӕм дӕр. Паддзах хицауад цахӕм уыдис, йӕ архайд, йӕ митӕ цахӕм уыдысты, Къоста ӕргомӕй загъта, йӕ зынгӕ статья Неурядици Северного Кавказа, Цӕгат Кавказы ӕнӕсӕрфат митӕ кӕцытӕ мыхуыр ӕрцыдысты. Йӕ иннӕ статьятимӕ газет «Петербургские ведомости» «Петербургские ведомости» редактор уыдис Ухтомский. Мӕ Къостамӕ фӕдзырдтам афтӕ, Къоста, бакуыстам нӕ, ӕрхаудтам стыр ӕфхӕрд. Фӕлӕ Петербурджы хицауад рарвыста стыр къамис Цӕгат Кавказмӕ, фенут мӕ, кӕд адӕттӕ раст сты, мӕ Къахановы хиад систой йӕ бынатӕй Миатӕ Туркестанмӕ арвыстой. Ахӕмтӕ уыдысты Къостайы царды фӕстаг бонтӕ. Ирон ӕмбисонд ахӕм и, зӕрдӕ фыдынгуыр йеддӕмӕ ницы у, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр ихсийы. 47 азы йеддӕмӕ фӕцарди. Мӕ уыдонӕй фылдӕр уыди скъӕрӕнты, ӕфхӕрды, йӕ райгуырӕн зӕххӕй дард. Диссаджы Къоста уыд, йӕ царды бонты ирон ӕвзаг никуы ахуыр кодта. Ирыстоны сӕр нын нӕ бантыст иуылдӕр уыдис, фӕлӕ куыд хорз зыдта йӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр, йӕ адӕмы истори дӕр ӕмӕ стӕй нӕ диссаджы ӕгъдӕуттӕ дӕр. Абоны бон дӕр цыфӕнды зӕронд дзырды нысаниуӕг куы агурӕм, уӕд ӕй ссарӕм Къостамӕ. Ӕмӕ Къоста хӕусы скъӕрӕнты нырма Цӕгат Кавказы ссис йӕ цӕрӕнбынат. Сылгоймӕгты приюты тыххӕй йӕ фӕхастой, куыд змӕнтӕг, афтӕ йӕ банымадта Каханов ӕмӕ цы уӕззаудзинӕдтӕ арвыста Пятигорскы дӕр, Ставрополы дӕр. Стӕй йын рӕстӕг куыд стӕрхон кодтой цӕрӕнбонты Курскмӕ, Сыбырмӕ, кӕд йӕ бон бацис йӕ аивын Херсонмӕ, уӕддӕр Херсоны сиуа фӕцарди. Хӕум рабӕрӕг и. Йӕ фысымтӕ диссаджы хорз адӕм разындысты. Мӕ сӕ мысинӕгтӕ ныууагътой ахӕм зӕргӕ. Ӕхсӕв, дам, йӕ хуыфынмӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ рыстис. Мӕ лӕггад кодтой. Бирӕ сывӕллӕттӕ уыди уыцы хӕдзар ӕмӕ сӕ дарын сӕ бон дӕр нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр Къостайӕн ӕхсыр амал кодтой ӕмӕ йын ӕхсыр дардтой, кӕд йӕ хуыфӕг фӕсабырдӕр уаид, зӕгъгӕ. Мӕ Къоста ӕгӕр раджы взонгӕй уӕззау низы ахӕсты бахаудта, уыди йын ӕссыты туберкулез. Мӕ кӕй хъӕуы фӕндаг ӕркодта рынчындонмӕ дӕр. Фыццаг операци йын скодтой Ставрополы, фӕлӕ рӕстмӕ нӕ рацыдис. Ссытӕ хырыз кӕнын райдыдтой ӕмӕ дыккаг операци йын скодтой Петербурджы. Уыцы хъуыддаг сарӕзта сӕ дыккаг хӕдзӕртты лӕг Андухъапар. Ме зын сахат иу дӕр уыдис йӕ уӕлхъус, мӕ баззади, цыдӕр ӕссытӕ дзы исгӕ дӕр кӕй скодтой. Хуронты Созырхъо Къостай рӕстӕджы уыди булкъон ӕмӕ Къахановӕн уыди дзырдхӕссӕг. Уӕлдайдӕр Къостайыл ме Къоста зыдта, ӕхсины лӕг дӕр ауыл ныффыста. Ӕмӕ мӕнӕ ӕмӕ иннӕ фарсты уыцы ныхӕстӕ сты, ӕмӕ Къоста Петербургӕй ссӕуы, уый къахӕн базыдта мӕ йемӕ ныццыд йӕ размӕ, Беслӕнмӕ, ӕфсӕнвӕндагмӕ. Ӕмӕ йӕ фӕнд уыди, куы рцӕйхиза, уӕд ӕй вагон, вагоны асиныл амара. Дамбацайы къухы. Фӕлӕ лӕдзӕгимӕ тыххӕйты, фыдхуызӕй, хъуынтъызӕй куы федта, уӕд нывӕрдта мӕ разылди мӕ рафардӕг. Уый йӕ базыдта, уӕддӕр нал фервӕздзӕн, ай дарддӕр тохӕн нал бӕззы, уӕртӕ ӕндӕр ма ма цӕмӕ мары. Хӕххон фыййау йӕ фос ривӕд куы кӕнынц, уӕд нӕ фӕзары. Цӕуыл ӕрцыд нӕ фӕсивӕд, уӕ зӕрдӕтӕм цы маст хъары? Лӕджы дамбац куы басудзы, уӕд фу кӕны йӕ доныл дӕр. Лӕг сусӕгӕй куы нымудзы, уӕд нал сӕтты йӕ номыл дӕр. Хӕххон фыййау йӕ фосимӕ къӕдзӕхты дӕр нӕ фӕллайы, нӕ фӕсивӕд, кӕрӕдзимӕ уӕ зӕрдӕ дӕр куы нӕ райы. Хуыцау дын раттӕд бирӕ хъом, бӕрӕг зындзӕн дӕ хорзонӕг, нӕу сусӕг хорзӕн йе цӕг ном, налатӕн та йӕ фӕсномыг. Ӕз схъомыл дӕн Уырысимӕ, нӕ сӕм фӕдӕн сӕны хъӕстӕ, цы уайсадӕн кӕрӕдзимӕ, зӕгъӕм ма раст. нӕ ныхӕстӕ. Цы дын дзурӕм, уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр нӕ дзуринаг ӕхсины лӕг нӕ сӕфты хъӕр, нӕ фыдты фыд, нӕ худинаг. Гадза бирӕгъ ӕнгомдзуджы быдыры дӕр ныппырх кӕны, цы ма кӕнӕм, ныры дуджы ӕхсины лӕг ӕлдар кӕны. Гадза бирӕгъ ӕфсӕстӕй дӕр науӕрды лӕбурыныл, ӕхсины лӕг йӕ бӕстӕй дӕр науӕрды мӕнг дзурыныл. Стурдӕр ма йӕхи рӕгъау нӕ нымайы кӕйдӕр хъомыл. Ӕхсины лӕг фыдызнагау арт бандзары йӕхионыл. Стурдӕр ма йӕхи рӕгъау хуыздӕр хоны кӕйдӕр къуымӕй, ӕхсины лӕг цъӕххӕрӕгау ту нал сӕрфы йӕ цӕсгомӕй. Рынчынӕн дам ӕдзухӕй дӕр йӕ низы кой йӕ дзуринаг. Ӕхсины лӕг нӕ Ирӕн дӕр, нӕ низы хатт, нӕ худинаг. Мӕхӕдӕг и гъуддагӕн фӕдӕн ӕвдисӕн, куы райдыдтон кусын, уӕд Цӕгат Ирыстоны зонад-иртасӕг институты литературон хайады Сардасенты Хадзыбатыры хатӕны бадтӕн, уымӕ цыдӕр фарстатӕ уыдис, афтӕмӕй иу сылгоймаг дуар бахоста. Сылгоймаг сабырӕй, уӕзданӕй райдыдта ныхас кӕнын, кӕй зӕгъын хъӕуы, зындийыл мӕсчын дӕр кӕй уыди, уый, зӕгъгӕ, ме фсымӕр Гаппойы Ир ӕнӕхъуаджы фхӕрынц Гаппойыл мӕгуырау фыстытӕ уыд йӕ гӕдыныхас ницы уыцы рӕстӕджы кодтой йӕ Къостайы ныхмӕ, фӕлӕ мӕнӕн уыди иууылдӕр ныхас Гаппойы йас ничи балӕггад кодта Къостайӕн. Ӕмӕ операцигӕнгӕ дӕр уыдис йӕ уӕлхъус. Йемӕ Хасы хо афтӕ радзырдта: Къоста уӕззау рынчын куы сси, уӕд ӕй Гаппо ӕрбакодта нӕхимӕ. Ӕмӕ, дам, цалдӕр къуыри хуыссыди махмӕ. Мӕ куыст, дам, мын ныууадзын кодта ӕмӕ мын загъта, цы мызд исыс, уый дын сфиддзынӕн, ӕрмӕст мын Къостамӕ кӕс. Стӕй йӕ Гаппоты хӕдзарӕй аласта йӕ хо Ольга Лабӕмӕ. Еныр хӕрдгӕй ноджы рабӕрӕг сты Къостайы уӕззау бонтӕ. Къоста бирӕ фыстӕджытӕ фыста. Къостамӕ бирӕ фыстӕджытӕ цыди. Мӕ йӕхи бон куы нӕ уыд, уӕд-иу сын йӕ хо Ольга дзуапп лӕвӕрдта. Уыцы фыстӕджытӕ баззадысты мӕ уыдонӕй зӕгъӕн ис, Ольга йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон ахуыргонд кӕй уыдис ӕмӕ Къостайы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ раст кӕй ӕмбӕрста, уымӕ литературон фарстытӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Ольга хъусын кодта уый дӕр, Къоста не нӕниздзинад бонӕй-бонмӕ сӕфт дӕр кӕй кӕны, уӕззау дӕр кӕй кӕны, ӕмӕ материалон ӕгъдауӕй сӕ цардуаг бонӕй-бон зындӕр кӕй кӕны. Уыцы рӕстӕджы Кавказы газеттӕ райдыдтой фӕдисы хъӕр кӕнын. Газет «Кавказ» фыста мӕнӕ ирон адӕмӕн се стъалы фӕхуыссы, мӕнӕ ирон адӕмӕн сӕ сӕрхъуызой кӕмдӕр фӕкӕсынхъуагӕй кӕй лӕзӕры йӕ хуыссӕны. Газет «Северный Кавказ» автор дзы фыст нӕй, фӕлӕ фидар ныффыста. Ӕмӕ уайдзӕф ӕрвиты Иры фӕсивӕдмӕ, Иры интеллигенцимӕ, кӕд уӕ нӕ хъӕуы Къоста, уӕд мах Хурыс интеллигенци ӕртымбыл кӕндзыстӕм ӕмӕ нал цыдӕр сараздзыстӕм. Мӕхи Иры интеллигенци дӕр базмӕлыдысты ӕмӕ Нарӕй райдайгӕ, Алагирӕй райдайгӕ, Ӕрыдонӕй райдайгӕ, алыгъуызон дохтыртӕм ӕндӕртӕ, кӕмӕн сӕ бон уыдис, уыдон ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодтой мӕ сӕ Къостайы Лабӕмӕ ӕмбӕлын кодтой. Къостайы фыстӕджыты ис ахӕм бирӕ хатт къӕбӕры хцайыл дӕр тыхстис, хос цӕмӕй балхӕдтаид, уый дӕр ын нӕ уыдис. Цы нӕбары къапечтӕ дзы уыдис, уый кой ма фӕстӕдӕр дӕр скӕндзынӕн. Сӕ дыккаг хӕдзӕртты чындз уыди, чызг уыди, бирӕ сывӕллӕтты хицау, сидзӕргӕс. Мӕ йӕхи дӕр мӕгуыр хурмӕ ныууагъта мӕ йын сӕм уыди. Къапечтӕм дӕр уыдон хӕвдзы сывӕллӕттыл хардз кодта. Мӕ Къоста куы амарди, уӕд ын уый йеддӕмӕ хъарӕггӕнӕг дӕр Чи зоны дзы бирӕ уыди, фӕлӕ уый хъарӕг фыст ӕрцыдис, мӕ йӕ хъарӕджы диссаджы ныхӕстӕ ис, кӕцытӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕ не сты, уыдон баст сты ирон ӕгъдӕуттимӕ дӕр ӕмӕ баст сты Къостайы тохы фӕндӕгтимӕ дӕр йӕ хъуыдыкӕнынадимӕ. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ, Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар, фӕлтӕрд риуӕй хъусын кӕрдзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Къӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, бамбӕхсай барӕй, уӕд дусы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕугӕ ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕццуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕццумӕ, кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнккагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕццуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Улка фӕстагхатт фыстӕджытӕ фыстаудонӕй иуы засугъдӕг Иегъовӕ фыссы, зӕгъгӕ, фӕрсыс мӕ Къостайы уавӕрӕй. Мӕ йын дзуры Къоста амарди. Улгай базыдта Къостай фервӕзӕн нал и. Йӕ хуыссӕнӕй нал хизы, йӕ хуыссӕнӕй нал сты. Змӕлд бирӕ хатт рудзынгы цур сбадын кӕнын, цӕмӕй ӕддӕмӕ кӕса. Йӕ хуыфӕг, йӕ тӕвды схизы, кӕннод та рхауы. Ӕмӕ, дам, йе цалдӕр ӕхсӕвы йӕ цуры бадын, бӕрӕг уыд йӕ ныхӕстӕй, кӕй ӕнхъӕлмӕ каст, Хамыр фӕуыдзӕн, Адыр фӕуыдзӕн. Мӕ, дам, афтӕмӕй Иу бон иу хсӕв райдыдта тӕвд кӕнын, стӕй, дам, райдыдта уазал кӕнынмӕ хӕуыл, хӕуыл ахицӕн и. Баззади ӕрмӕджытӕ, йӕ фыды фарсмӕ кӕй бавӕрдтой. Къоста нӕуи Ольгайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныхас баззади. Йӕхи куы мбӕрста, уӕд, дам, фӕдзӕхста, Нармӕ бадыгӕнут. Кӕзӕнихъӕу Нармӕ уӕд уыцы фӕндӕгтӕ нӕ уыдис, Къостайы ныгӕнӕн боны Дзӕуджыхъӕу цы уавӕр уыди, уый Нары нӕ сарӕзтаиккой, фӕлӕ Ир интеллигенци райдыдтой архайын, цӕмӕй йӕ сласой. Фӕлӕ Терчы зылды хицауад уымӕн бар нӕ лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы тыххӕй: адӕм куы сызмӕнтой, адӕм ӕндӕргъуызон митингтӕ куы саразой. Фӕлӕ интеллигенци фидар дзырд куы радта, Уӕлдайдӕр Къахановтӕм ӕндӕртимӕ зонгӕ Къаханов уым нал уыдис, йӕ бӕсты ӕндӕр уыд. Ӕмӕ ныфсы ныхас куы загътой, уӕд бар радтой Къостайы сласынӕн. Къостайы куы скъахтой, уӕд чырын байгом кодтой. Мӕ Ольга дисгӕнгӕ фыссы, зӕгъгӕ, Къоста афтӕ рӕсугъд уыдис, мӕ мӕнӕ цыма фынӕй кодта. Ӕппындӕр, дам, йӕ хуыз нӕ фӕивта. Фыссынц сӕ мысинӕгты Лабӕйӕ Дзӕуӕджыхъӕумӕ куыд схӕццӕ кодтой Къостайы. Бирӕ станцӕтӕм адӕм цыдысты йӕ размӕ, уымӕн ӕмӕ Кавказы газетты ласы фыдох хабар айхъуыстис. Иу егъаудӕр афыст ӕрцыди Дзӕуӕджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндаджы. Къостайы уым райстой мӕ хӕуырдыгӕй Иры хъӕумӕ дзӕвгар Суайы хъӕуы мӕ хастой се ккой Иры аргъуаны кӕртмӕ. Йӕ ныгӕнӕн бон хӕусы митингы кӕд хур аныгуылди, уӕддӕр адӕм нӕ пырх кодтой. Кӕд хур аныгуылди, уӕддӕр Къостайы чырын ингӕн ма уагътаиккой, хӕуиса цӕст нӕ уарзта. Еныр уыцы чырын тыххӕй дӕр мӕнӕ раджы иурмӕ кастӕн, чырын уый, фӕлӕ ингӕн. Дзӕуджыхъӕуӕй ердӕйы хонынц аразгӕ ингӕнтӕ, бавӕргӕ. Мӕнӕ иутӕ ермӕ ном тетты сызыд куыд калынц, Къостайыл дам афтӕ калд не рцыд, фӕлӕ бавӕргӕ. Ӕмӕ Къостайы хӕусы уагыл бавӕрдтой.